Olá, di serteza ora ki asuntu é pulítika dja bu obi algun algen ta fla, oh, kel-la é di skerda ô kel-la é di direita. I abo ta fika si, ma é sô un ladu? Kuzê ki kel ladu ta reprizenta? Nton nu ben intende kuzê ki é skerda i direita. Na verdadi ten otus pontus la, nu ten pur izénplu strema direita, strema skerda. Bon, na verdadi é strema skerda, strema direita. Mo bo sa ta odja-m, nton bu iskerda é li i bu direita é li. Strema iskerda, skerda, sentru iskerda, sentru. Sentru direita, direita, strema direita, ok? Nton, ma mo ki tudu isu surji? I mo ki kel kuza li di di ladus, skerda, skerda i direita surji? Na Europa, antigamenti tinha un sistema pulítiku ki éra absolutismu, ô seja, Tudu puder ta konsentraba na mon di monarka, di rei. Ku Revoluson Franseza, pa volta di 1979, ki foi kel tenpu ki munti kuzas disididu i la ki foi skerda i direita uzadu pa primeru bes, pesoas kumesa ta fla si, Non, Nu ten ki faze un mudansa, má nu ten ki konserva alguns kuzas. I kes otu, Nau, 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 nu ten ki ten un mudansa radikal. Kes dôs tipu di pensamentu la foi divididu entri dôs ladu. Tinha jirondinus, ki es éra di direita, undi ki es ta kria konservaba alguns kuzas. I tinha jakobinus, N ka sta ta fla di jakobinu di novéla Xika da Silva. Nton tinha jakobinus ki éra di iskerda. Direita, es éra burgezis, os rikus, kes famílias nobris. Na iskerda tinha, es éra burgezis, má es éra ménus riku, ménus poderozu i tinha la algun algen ki éra di kel klasi más popular, ki éra plebeu i tal. Ok, ki éra póbri, xa-m fla-l di kel fórma li. Má maioria, es tudu tinha dinheru. Jirondinus, ô seja, direita, tinha dinheru i es kria konservaba alguns di kes kuzas di di govérnu absolutista. I tinha jakobinus ki es es kria ten un mudansa total pa ten igualdadi. Jakobinus ta fikaba di ladu iskerda di rei I jirondinus ta fikaba di ladu direita di rei. Daí ki dja bu intende kel divizon di kes dos ladu, iskerda i direita. I pesoal, N ta torna fla, N sta ta ponta iskerda pa li pamodi gon bo bu so ta odja-m bu iskerda é li i bu direita é li, ok? Nton foi la ki primeru vês kes termus iskerda i direita foi uzadu. Ou seja, enbóra na altura ka izistiba pobris na direita, si bu ba para pa bu pensa bu ta fla si, opa, Kel pobri li ke kre konserva kes valoris di familia, valoris relijiozus, bu ta odja ma e ta inkaxa mas pa direita. I izisti pobris tanbe ki ta kridita na kel kuza di meritu, bu ten ki luta pa bu konsigi, nton el e ta puxa mas pa direita. I ten kel otu ladu ki mesmu el tendu dinheru e ta fla, nau, N ta atxa ma divia ten igualdadi, N ta atxa ma divia ten un kota, N ta atxa ma divia ten un apoiu sosial pur parti di guvernu. Você entende? Nton, el é más pa eskerda, undi ki bu ta da igualdadi i guvernu ta mete más mô na masa pa djuda povu. Si nu ben li pa oji en dia nu ta panha 4 partidu dentu di Kabu Verdi. Nu ten mpd i UCID ki é di direita, i nu ten paicv i PP ki é di iskerda. Pa nu faze más un rizumi li di kuzê ki é ser di direita i kuzê ki é ser di iskerda. Primeru, kuzê ki é ser di direita? Kada algen debe kuida di se própriu vida. Isu é un rizumi sinplis pa bu intende ki un jóven ta intende. Govérnu ten ki intirfiri ménus na vida di algen ô na inprezas, na disizons ki grandis inprezas ta toma i kes inpreza es ten más liberdadi ekonómiku, na undi ki até mesmu inpostu é kobradu ménus. I isu ta da kes inpreza xansi di kria kada bês más. Kuzê ki é ser di iskerda? Ser di iskerda é abo bu akredita ma govérnu ten ki djuda más. ma guvernu ten ki intervém más txeu. E akredita tanbê ma ten ki ten kel igualdadi entri rikus i pobris. I servisus komu edukason i saúdi tanbê debe ser garantidu pa Stadu ô guvernu. Nu ta panha nos dos partidus prinsipal sima mpd i paicv, aes dja di akordu ku diskursus ki nu ta odja des, es é más di dire, pur izénplu, mpd é más direita, más más puxadu pa séntru, i paicv é iskerda, má más puxadu pa séntru. Nton, Kuzê ki é sentru-direita? Ken ki é di sentru-direita, e ta kridita na merkadu, ou seja, negósiu, má tanbê e ta kridita nun liberdadi ekonómiku tanbê. Algen di sentru, dentu di kel klasi di direita, aes es sta más pronpensu a aseita ajuda di guvernu ou di stadu. Ou seja, es ta krê liberdadi, má es ta arma puxa pa kel ladu di ekilíbriu sosial. I sentru-iskerda é sinplis. Es krê más igualdadi sosial, sin, má au mesmu ténpu es ka krê pa guvérnu intromete txeu. Nton, mésmu ki iskerda el é un ladu ki ta krê ajuda di guvérnu más i más i más, kel algen ki sta más puxadu pa sentru ten alguns kuza ki el ka ta krê pa guvérnu mete mô. Ke ta kre pa ser el. Nton, na, na, entri kes dos ladu li ka izisti so sertu i erradu. Izisti manera ki pesoas ta akredita ma un sosiedadi debe funsiona. Kuantu más pertu di sentru bu sta, menus 100 pur sentu di kel ladu bu sta. Pamodi senpri bu ta kaba pa puxa pontus di kel otu ladu ki bo bu ta konkorda. N ta ben da un izenplu ja ja. Nton, nunka ningen é 100 pur sentu, ok? Pur izenplu, Ami N ta xinti avontadi standu na direita, pamodi N ta preza pa kel kuza di família, valoris di família, N ta kridita na méritu, bu ten ki konsigi i vense na vida através di bu própriu sforsu i non pa fika ta dadu mama tudu óra. Má tanbê N ta kria pa ten un poku di igualdadi. N ta kria pa pesoas tinha xansi di luta. Pamodi, mesmu ki N ta fla, konsigi ku bu isforsu, má mi N ta kria pa algen dadu kel xansi pa pelu ménus e isforsa. Nton, la sin, N ta puxa pa más pa un ladu di iskerda na kel pontu la. I tanbê, N ta kridita ma guvérnu sta la pa trabadja pa nos i pa djuda-nu. Nton, isu tanbê ta puxa-m pa iskerda. Nton, ami N ta fika li sin. N ta fika más é na kel séntru própi, nãu séntru-iskerda, nãu séntru-direita, má N ta fika na kel pontu di divizon. Má, sinseramenti, óra ki N ta ben odja alguns kuza, N ta fla, Opa, N ta sinpatiza txeu ku direita. Má óra ki direita el é egoísta, óra ki direita el é korporativista, óra ki el ta foka sô na el i ses amigus, kel-la é super konplikadu, kel-la ta faze-m Foka na ladu direita ki é un ben koletivu. Ki ladu ki bu ta sinpatiza más txeu ku el? I óra ki N sa ta fla ma N sa ta ma N ta sinpatiza ku ladu direita txeu, N ka sa ta fla ma N ta sinpatiza ku mpd. Ka nhos ben pui kel palavra na nha boka i tanbe UCID nau. I óra ki mi N ta fla ma N ta xinti alguns kuzas di ladu di iskerda, ka ker dizer ma N ta puxa pa PICV. Ami é kel sentru. Ami é Kabu Verdi, sertu? Primeru lugar é kela, ami é Kabu Verdi. Ago, ten valoris, ten alguns pontus di kada un di kes ladu la ki é bon pa Kabu Verdi. N ta atxa ma divia ten más sinbiozi entri es. Pur izenplu, nu ten Amândio Vicente, ki é prizidenti di PP, ki e ta difende un poku di kel sinbiozi, mesmu el sendu di iskerda. Ten Francisco Carvalho, ki tanbe ta difende kel un poku di sinbiozi, mesmu el sendu di iskerda. Nu ten Ulisses Correia e Silva, ki a el é prizidenti di mpd i el é direita, ou sentru-direita. I tanbe nu ten João Santos Luís, ki é di direita, el sendu prizidenti di UCID. Es é más konservadoris. I abo, kal ki é bu ladu? N ka sta fla un ladu pulítiku, N sta fla-u bu vizon. Pa undi ki bu ta xinti? Bu ta xinti más pa kel ladu di un un revoluson total, igualdadi pa pa tudu algen, kóta pa kes algen ki ten ménus i tal, ô bu ta krê bai pa kel ladu di méritu, konsigi pamodi bu isforsu? Kal ki é bu ladu? Dexa-m sabe la i komenta li di baxu o másimu ki bu puder pa nu pode faze es dibati ser o másimu di edukativu pusível. Un grandi abrasu. É nos!